Зэ, иигэжэ одоо ехэ һайн гоё юу боложо байхадань, наадан боложо байхадань, дээрэһээ тэгэрнүүдэй мүшэтүүд, долоон мүшэтүүд маниие хаража байна, гоё басагадуудые хаража байна, гоё хубсаһатай, буряад хэлэтэйгээ. Нютагайнгаа абяа юумэ гаргажа байна. Мэдэнэ гүт? Тэнгэринүүд абяа гаргажа байна. Ойлгоо? Манай буряадай дуугарчид дуугаржа байхадань, тэнгэринүүд абяа гаргажа байна. Тэрээндэ ехэ баярлаад, баясаад байгты. Зэ, мүнөөдэрэйнгөө хуралай наадамаа сентябрь соо үнгэргэжэ шадаагүйбди. Мүнөө октябрь соо хэжэ байнабди, тиимэ гү? Та булта наашаа суглараад, хэды команда суглараа байна? А? 60 команда суглараад байна. Тиихэдээ эгээ ехэ хэмжээмнай хэды байгааб даа? 72 бэлэй гү? А? 81 байгаа гү? Зэ, тиихэдээ яахам даа. Ехэндээ 60, манай зарима һургуулиин үхибүүд самар абажа байна, хүдөө ябажа байна, нэгэдэ номоо һураха нэгэ болошоод байна. Тиигээд мүнөөдэрэйнгөө энэ бидэ ехэ наадамаа манай ивээн тэтгэлэгшэ, спонсор «Информполис» газетэ гэжэ мэдэнэ гүт? А? Мэдэнэ гүт, үгы гүт? «Информполисой» организатор, манай хуу юумэ хэжэ байһан нүхэр Дагаев Вячеслав Михайлович, ойлгоот? Альгаа ташагты. Дагаева Саялма Маятуевна эхэнэрни байна. Энэ хоёр мүнөөдэртөө таниие бултыень суглуулаад, мүнгэ тангаа гаргаад, таниие өөрын хэл дээрэ, буряад хэл дээрэ һургажа байна. Иимэл гоё гэр бүлэ маниие ехэ туһа хүргэжэ байхадань би баяртай байнаб. Зэ, тиигээд мүнөөдэртөө энэ ехэ хуралай жюридэ, наадамай жюридэ манай энэ Буряад радио гараа гэжэ дуулаа гүт, үгы гүт? Мэдэнэ гүт? А? Дуулаа гүт? Вот, тэдэнэй тэрэ дикторнуудынь бүгэдөөрөө мүнөө ерээд эндэ жюридэ һуулгаха, нютаг нютагайнгаа үхибүүдые хаража байха. Тиигээд манай дикторэй ажал гэбэл хэды, энэ буряад хэлэнэй багшануудай багша болохо ёһотой, мэдээ гүт? Ойлгоо? Дикторнуудшье, буряад хэлээ һайн мэдэһэн уладуудшье танай һургуулиин багшын багша, ойлгоо? Бараг директор боложо байна, ойлгоо хэрэгтэй тэрэниие. Зэ, тиигэжэ одоо мүнөөдэртөө энэ ехэ наадамаа һайнаар үнгэргэжэ байхадаа, бидэ одоо Ивалгын дасанай хорёон соо ороод, та ехэ мүнөө ёһотой юу болоод байна даа? Үбэл болоо, тиимэ гү, хүйтэн болоо гү? А? Зэ, ёһотой бидэ өөрынгөө байдалда орообди, даарахагүйбди. Мүнөөдэртөө ехэ халуусажа, ехэ баярлажа, бэе бэетэйгээ тэмсэжэ, өөрынгөө буряад хэлэнэйгээ баялигые харуулжа, бидэ буряад хүн бибди, табин янзаар хөөрэлдэхэ хүн бибди гэжэ. Иигэжэл одоо бидэ өөрынгөө нютагайнгаа, абажынгаа хэл дээрэ ерэжэ, өөрынгөө абажынгаа хэлые хүгжөөжэ, өөрынгөө үхибүүдые юугээ һанаа сэдьхэлээ дээшээ үргэхэеэ наашаа ерээд байнамнай. Тиимэ ушарһаа танда би, басагадууд, ехэнхидээ хуу басагадууд, басагадуудта би хэлэхэ байнаб. Та буряад хэлэтэйгээ томо боложо, буряад хэлэнэйнгээ баялигтай боложо, буряад ёһо заншалаа мэдэжэ, буряадайнгаа урдаа хараха, юун, урдаа хараха гэжэ тэрэ болохо юумыгээ одоо ойлгохын тулада та суглараад, манай бүхы буряад зон буряад хэлэтэй байхадань таниие би танда юрөөлжэ байнаб. Һайн даа, манай басагадууд. Ехэ баярлаа, Хамба лама. Тиигээд мүнөө энэ нааданаймнай эбээн тэдхэгшэ, «Информполис» гэһэн хэблэлэй байшангай түрүүлэгшэ Саялма Баяртуевна Дагаевада үгэ үгтэнэ. Сайн байна, хүндэтэ Хамба ламабгай, сайн байна, хүндэтэ ламанар, хүндэтэ манай багшанар, хүндэтэ үхибүүд. Бидэн гурбадахи жэлээ «Информполис» сониной журналистнууд, сониной сотруднигууд, ажалшад хабаадажа, энэ мүрысөөндэ хабаадажа байхадаараа ехэ баяртай байнабди. Тиигээд энэ мүрысөөн хэхэдээрээ ехэ ажал гээшэ ааб даа. Аяар холоһоо, аяар Алариһаа, аяар Баргажанһаа, хаанаһаашье ерээ һаа, ехэ ажал. Танай үхибүүдэй ажал, багшанарайтнай ажал, гулваануудтнай ажал, спонсорнуудай ажал. Тиигээд энэ мүрысөөмнай мүнөөдэрэймнай үдэр буряад хэлэнэймнай дамжуулгада, буряад хэлэнэймнай дэлгэрэлтэдэ үшөө нэгэ алхам болоно. Тэрээндэ хабаадахадаараа бидэн ехэ баяртай байнабди. Тиигээд хамаг багшанар мүнөөдэр ерэһэн, списоктэ оруулаад, манай газетэ подпискада оруулхабди. Хамаг ерэһэн үхибүүд мүнөөдэр амтатай юумэгүй ябахагүй. Зай, баярлаа. Тохойшонай газарта тойрон байжа хатарая. Толгой дээрэхи гоёолтоо ханжар янжар хатарая. Гэрээшэнэй газарта гэшхэн байжа хатарая. Гэзэгээ дээрэхи гоёолтоо ханжар янжар хатарая. Эрьелдэн наадая, элдэбээрээ зугаалая. Мушхаралдан наадая, мэдэлгээрээ зугаалая. Мүнөөдэр хадаа Буддын шажанай дээдэ һургуулиин байшан дотор «Информполис» ивээн тэдхэгшын туһаламжаар 13-дахи «Эхэ хэлэн — манай баялиг» гэһэн буряад хэлэнэймнай наадан үнгэржэ байна. Тэрэ наадан доторнай найман конкурстай. Урда наадануудта ондоо юумэн юуб гэхэдэ, «Уран гартан» гээд конкурс байдаг байгаа, «Уран баримал» гээд хоёр конкурснууд байдаг байгаа. Тэндэ үхибүүднай гараараа юумэ дархалдаг байгаа. Тэрэниие мүнөө уран барималай орондо үхибүүднай модоор дархалха тиимэ нэгэ шэнэ юумэ оруулаабди. Тиигээд мүнөө энэ нааданда шог зугаа нютагайнгаа хэлэн дээрэ бэлдээд ерээд, үхибүүднай мүнөө энэ ехэ танхим соомнай харуулжа байна. Тиигээд бэшэ конкурснууднай урданай талаар лэ, «Оньһон үгэмнай» тэрэ гээд лэ байна, «Хоёр хэлэ тэгшэ мэдэе» гэһэн шэнэ конкурс оруулагдаа баһа. Тэрээн дотор юуб гэхэдэ, юунэй, ород хэлэн дээрэ гү, али ондоо хэлэн дээрэ байһан тиимэ зохёолнуудые нютагайнгаа хэлэн дээрэ оршуулаад, үхибүүднай сээжээр гү, али юугээр бэ, сээжэ хөөрөөн гол ехээр шагнагдана. Тэрэ оршуулга гол тэрэниие харанабди. Мүнөө энэ конкурстамнай 60 һургуули хабаадажа байна. Һургуули бүхэнһөө долоо, найма, юһэн гэжэ байгаад үхибүүд тэндэ суглараад байна. Багшанартаяа хамта 10-аад гаран хүнүүд бултадаа суглархадаа, 600 гаран хүн эндэ мүнөөдэр энэ наадандамнай хабаадажа байна. Энэ буряад хэлэнэй наадан гээд бидэ яахадаа гол юун гэжэ бодонобди гэхэдэ, нютагайнгаа хэлэн дээрэ үхибүүднай дуугаржа, хэлээ мэдэхэ болоо һаа, өөрынгөө ёһо заншалдаа хүн болохын, хүмүүжэхын, дотороо нэгэ голтой болохын, минии хэлэн дутуу бэшэ, хаанашье ябаа һаа, тэрэмни хэрэгтэй байна гэһэн зорилгоор бидэ эндэ ондоо наадануудһаа ондоо юумэн юуб гэхэдэ, нютагайнгаа хэлэн дээрэ үхибүүдэй хэлэхын гол тэрэнэй заршалга гү, тиимэ нэгэ томилоо табинхайбди. Меня зовут Чирапова Лилия. Я учусь в Верхневолгинской средней школе в шестом классе. Сегодня, в этот день, на конкурсе «Эхэ хэлэн — манай баялиг» я участвую уже второй раз. Я здесь рассказываю зальбарал «Даншуур Мани». И мне здесь нравится. Я уже здесь второй раз. Хочу, чтобы все дети, которые знают бурятский, участвовали на этом конкурсе. Би Саялма Гамсуевна гэжэ нэрэтэйб. Ивалгын аймагай Дээдэ Ивалгын һургуулиин хэлэ бэшэгэй багшаар хүдэлжэ байна гээшэб. Тиигээд мүнөө энэ мүрысөөндэ, «Эхэ хэлэн — манай баялиг» гэжэ мүрысөөндэ түрүүшынхиеэ хабаадажа байна гээшэб һургуулиингаа һурагшадаар. Тиигээд долоо-найман үхибүүд юм, хуу хамаг соревнованида бэлдээд ерээд байна. Тиигээд би ехэ һонирхооб, «Хоёр хэлээ тэгшэ мэдэе» гэжэ мүрысөөндэ, блиц урилдаан, тэндэ Этигэл Хамба ламын һургаалнуудые, тон буряад орон тухайгаа мэдэхэ анкетанууд юумэ дүүрэн, асуудалнууд дүүрэн байна. Тэдэ асуудалнуудта хүүгэдүүднай һайнаар шадал соогоо бэлдэжэ оролдоод ерээ даа. Тиигээд ехэ олон урилдаанууд болоно, шанга урилдаанууд болоно. Тиигээд эдэ үхибүүд гээшэ хуу һайнаар ехэ урагшатай һанаатай бэрхэ үхибүүд һурана манай һургуулида. Тиигээд хаража байхада, тиигээд ехэ олон үхибүүд бүхы Буряад Республикымнай һургуулинуудһаа хуу сугларжа ерээд байна. Хуу буряад дэгэл юумэ үмдэнхэй, гоёор хубсаланхай, үһөө буряад ёһо заншалаар гүрэнхэйнүүд. Тиигээд харахада ехэ зохид, нюдэнэй баяр гэхэ юм гү, шэхэнэймнай хужар болохо. Тиигээд ехэ баяртай байнабди даа. Гоё байна.